Nabanye bayakhala bathi hey sihlambeni. Nabazawungena kufanele ungena ngomsa abanye abantu kuba nexhala abantwana babaze babekaphi kwakwenzekani ku. Lusathe usapho labakhwetha ababini abadutyulwe basweleka bekunye nomntakwabo eNqamakwe eMpuma Koloni. We felt on this day of his passing, we want to come and lay 3 wreaths at the feet of his statue. ANC ithoyisa ngumongameli welo ngasekhoyo uba uNelson Mandela uyakuhlala ekhunjulwa ngokukhuthalela ukusebenzela uluntu. Iza kuqhubisana neMoroka Swallows Orlando Pirates ngalenhlwa kumdlalo we-DStv Premiership. Molweni makhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT khongozelana uvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Usapho labakhwetha ababini abadutyulwe basweleka bekunye nomntakwabo eNqamakwe eMpuma Koloni lumemelela kwiarhente zonyanzeliso umthetho ukuba zithabatha amanyathelo ngokukhawuleza ngakwezi zigilamkhuba. Usapho lakwaBhusakwe lusathe xhungu omnye wonyana bolusapho usachacha ngcono ngempilo esibhedlele unobangela wesisiganeko ukaziwa. KwaBhusakwe belinethemba elikhulu ngonyana balo uAnele nowonke. Olusapho belijonge kusuku apho bazobuya khona bengamadoda. Kodwa ngoku bajongene namalungiselelo omngcwabo. Sidandathekile. Asiyazi neyokuqala neyokugqibela noba masithini bekuthini. Because sizange siyibone into nje. Sizange sive. Into yokugawulwa kwabantwana besesuthwini. Sinethemba ngomsonto basiza kuba namadoda. Ukanti esisehlo sikwachaphazele nabanye abakhwetha. Nabanye bayakhala bathi hey sihlambeni. Nabazawungena kufanele ungena ngomsa abanye abantu kuba nexhala abantwana babaze babekaphi kwakwenzekani ku. Iinkokheli zomthonyama nazo zithi zothukile sesisehlo. Simele kasimka apha senze arrangement ne-parents uba ayonda akhonda sinobathatha abantu sibase kuyona at least ebhetele ke kunalemeko kuyiyo. Ngokwesebe lezempilo ephondweni ngabakhwetha abayi-8 abathe babhubha susela liqalile ixesha lolwaluko lasehlotyeni. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eNqamakwe. Sisamisiwe inkqubo zokufikelela eluntwini lisebe lezempilo KwaZulu-Natal kangangenyanga endwedwe ngaseThekwini okukulandela isiganeko esingaqaliyo apho umongaye waphangwa wabulawa. Esi ibingeso siganeko sokuqala sokuphangwa nokuqoqodiswa kwezithuthi zikarhulumente kule ngingqi. Ziyanda izigameko zokudunwa nokwebiwa kwezimoto zikahulumeni KwaZulu-Natal. Izindawo ezisenyakatho yeTheku okubalwa uMashu, iNanda kanjalo neNdwedwe zihlonzwe njengezindawo ezishisa izikhotha. Izinyunyana zabasebenzi bezempilo zisekufika ekugcineni emva kwalesigameko sakamuva sokudunwa kwemoto ezidlule nomphefumulo womhlengikazi wesilisa. Eminyakeni emibili edlule amadoda ayisishiyagalombili abehlomile angena emahhovisi omnyango wezolimo eNdwedwe abamba onogada ahamba nezimoto zikahulumeni. Kukholakala ukuthi lezi zigebengu ziyingxenye yeqembu eliduna izimoto zikahulumeni. Umnyango wezempilo uthi ubheka izindlela zokuqinisa ukuphepha kwabasebenzi. Kusho ukuthi uma sazama ukuthola indlela nesolution kuzofuna siwasuspende ama-outreach programs e-department onke at least for the next month while sikwazi ukuplana kahle. Izinyunyana zithi ukudunwa kwezimoto zikahulumeni ikakhulukazi eNdwedwe yinto endala edinga ukufakelwa izibuko. Abasebenzi baba netrauma bengalitholi uxhaso kuhulumeni. Amaphoyisa aphenya icala lokubulala, elokuzama ukubulala nelokuduna izimoto. NginguNhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. ANC ithoyisa kuba ngumongameli welo uNelson Mandela ongasekhoyo uyakuhlala ekhunjulwa ngokuzinikela kwakhe ngokusebenzela abantu ngentobeko nenhlonipho. Namhlanje kuphawula 10 leminyaka okokwaswela kumongameli wokuqala weli lizwe onyulwa ngokwentando yesininzi. uMadiba ubhubhe ngo-2013 eneminyaka engama-95 ubudala emva kokugula ixesha elide. Madiba oyingqalabuthu yomzabalazo obonakala futhi njengomholi omkhulu kunabo bonke emhlabeni. Owayehola uphiko lwezomkhonto wesizwe
we-ANC aphinde futhi abe umongameli wokuqala eNingizimu Afrika onsundu. Kodwa-ke iqembu lakhe lezepolitiki inhlangano ebusayo ukhongolose uthi namhlanje usuku lokubungaza ngaye uMadiba kubheke negxathu eNingizimu Afrika esilithathile. Marking the 10 years of his passing is something that really is should be introspective for many people who are Democrats, who are patriots. Iqembu lakhe uMadiba libhekene nengqinamba manje. Ukhetho langonyaka ozayo selifaniswa nokhetho lango-1994 lapho uMadiba adla khona ngamalengiso engena njengomongameli waseNingizimu Afrika. Ngonyaka ozayo abaningi sebeqagulile ukuthi inhlangano ebusayo iANC angeke kuhambe kahle okhethweni. I don't think that we should try and even compare the period of Nelson Mandela to the period of Ramaphosa in 2023, 2024. Umzukulu walengqalabutho yomzabalazo uNkosi uMandela uthi umkhulu wakhe kumele akhunjulwe kuzwelonke kakhulukazi nasemhlabeni ngokuthi wadlala igxathu elikhulu enkululekweni yabantu basePalestine nalapho iNingizimu Afrika kumele iqhubeke naloyo mzabalazo. We felt on this day of his passing, we want to come and lay 3 wreaths at the feet of his statue. As you know, here in the Union Building lies the tallest statue of Madiba in the world. Umhlaba wonke jikelele ubungaza yona leminyaka eyishumi solokelo wayengumongameli waseNingizimu Afrika ashiya emhlabeni. Ngingusamkele Maseko ngibekele izindaba zeSABC eGoli. Kubanjwe umsitho ngelikhumbula iminyaka elishumi aswelekayo wayesakuba ngumongameli welu uNelson Mandela kwilali yakhe iqunwe eMthatha. Kungungeleni indimbane yabantu ukukhumbula eliqhawe. Lo msitho ubuququzelelwe liziko iNelson Mandela Museum nesebe lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko eMpuma Koloni. Itheko lokukhumbula utata Nelson Mandela landulelwe yimixhenso nemidaniso. Ukukhumbula uMadiba abantwana bangama-300 abavela kwilali ezohlukeneyo apho utata wakhe wanyathela khona baphiwe izipho zeKrismesi. Sele ilithuba noko aba bantwana bengasafumani izipho kule lali susela oko kwasweleka uMadiba. INelson Mandela Museum ithi ikwafuna ukufundisa abantwana ngezinto awayekholelwa kuzo lowo wayesakuba ngumongameli. Mandela Museum ukuthi silandela emkhondweni kaNelson Mandela ngokukhathalela abantwana abangenanto. Abahlali baseQunu bakwafuna ukuba bakwazi ukulibona ingcwaba likaMadiba. Usapho luthi lusayetyisa lo mbono. Wayeyazi uba apha alele khona abantu bazaba nomdla wamaphaphu bayobona. So ndiyavumelana nawe xa usithi izawubonisa into i-tourism. Sihlonipha ifamily kuba ifamily yathi isenezinto esafuna ukuzenza phambi kokuba ivulele ingcwaba kubantu bonke balibona. Elitheko belimbejembeje livalwe ngesifundo ngobomi bukatata Nelson Mandela. Kwindaba zeSABC ndingufundiswa Mhlekude eQunu eMthatha. Xa sibuya evenkileni lumemelela ungenelelo olukhawulezileyo ngengxaki yamanzi uluntu lwasemaphandleni kwaZulu Natal. Kodwa kuqala masileqise umntwana emalikeni. Kwamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba ukuphela nje kwazo kwikhasi lika YouTube ngokuba uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kanti ke siyanicela kananjalo ukuba nicofe ulike rhoqo nibukela kwikhasi le YouTube ngokunjalo ukuba awukacofi usubscribe wenze njalo. Make siphinde sikrwaqo kwinqaku eliphambili ngalenhlwa. Usapho labakhwetha ababini abadutyulwe basweleka bekunye nomntakwabo engqamakho eMpuma Koloni lumemelela kwiarhente zonyanzeliso mthetho ukuba zithabatha amanyathelo ngokukhawuleza ngakwezi zigilamkhuba. Usapho lwakwaBusakwe lusakhwanqisekile. Omnye wonyana bolusapho usalele ngandletyananye esibhedlele.
Ijaji enhloko uJudge Raymond Zondo iyazikhaba izityholo zokubanjwa ngobhongwana kwengalo yomthetho esithi unanamhloko akabikho mntu uze ngaphambili nobungqina bezi zityholo. uJudge Zondo bethetha kwinkomfa entsuku ntathu yejaji eSun City eMntla-Ntshona. Le nkomfa ibanjwe phantsi komongo othi towards a single effective and fully independent judiciary. Inhloko yecandelo lezomthetho kweli uJudge Raymond Mlungisi Zondo ithi sekuyiminyaka emine isenza isimbonono sokuba abanobungqina bokubanjwa kwabezomthetho ngoqhoqhoqo mabeze ngaphambili nobungqina kodwa unanamhloko akekho seze nobo bungqina ngaphambili. For 4 years I called for everybody who had evidence that the judiciary in South Africa is captured, and nobody came with any evidence. uJudge Zondo uthi abenze izityholo ngabafuna bezomthetho kweli bajongwe ngeliso lesikrokro. The accusation is made by those who wish to ensure that the judiciary of South Africa is not trusted by the public. Kutshanje abezomthetho bajongene nezityholo eziliqela kuquka nengxelo kwakusithiwa iqulunqwe ngabezobuntlolo baze abearhente ezobuntlolo bema entla besithi loo ngxelo ayiqulunqwanga babo. Elinye ixhoba lezo zityholo kumongameli wejaji eGauteng uJudge Dustin Mlambo. The author of the report applied for a job at Legal Aid South Africa many years ago, more than 10 years ago, when I was chairperson of Legal Aid South Africa. He didn't get the job. I was not involved in that process in whatever manner. But from that day onwards, to date, he continues to accuse me. He's even created a website that hurls insults at me and any other judge who finds against him. Thank you. Le nkomfa yejaji iza kuqhuba de kube ngolwesine. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema umemelele ukunyamezelana kwezopolitiko KwaZulu-Natal phambi konyulo jikelele kunyaka ozayo. Malema ukuthethe oku ngethuba etyelele ikumkani yamazulu misuzulu kaZwelithini Lundi KwaZulu-Natal. Umalema uthe nangona umbutho wakhe uhlaba ikhwelo lokuba kuthathwe umhlaba ngaphandle kwembuyekezo, iziko lenkokheli zemveli lisaza kuba ngabanini balomhlaba kodwa liseza kuphendula kurhulumente. EFF uJulius Malema uyakuphika ukuthi imiso zeqembu labo siyaphikisana kanjalo nezimiso zeIngonyama Trust okuyiyona ke engaphansi kwesilo, njengoba EFF ikholwa ukuthi umhlaba awubuyele kuhulumeni bese kuthi ke umhlaba olapha KwaZulu-Natal ongama hectare angango 3 million wona angaphansi kweso lesilo. What role will traditional leaders play when you take the land into the hands of the state? That question doesn't arise because the traditional leaders are the state. So part of how you manage that nationalized land will include the involvement of traditional leaders in the allocation and distribution of such land. So we don't find any contradiction at all. Indlunkulu iphinde yaphefumula futhi ngalolu hambo lwe-EFF ethi wonke amaqembu avumelekile futhi amukelekile lapha ukuzocela ibusiso. We want democracy ibe namandla. The king wants to strengthen the democracy. Ufuna ukuthi bazi sibonke bazi ingane zakhe. Inkosi ayikwazi ukubandlulula ethi kunamaqembu epolitiki engawafuni. Lolu ke bekuluhambo lwesibili lukaMalema evakashele indlunkulu njengoba uke wakwenza lokho ngaphambilini esilweni uZwelithini kaBhekuzulu. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo Olundi. Idinga ungenelelo olukhawulezileyo ingxaki yamanzi kwindawo ezisemaphandleni KwaZulu-Natal. Elo likhwelo loluntu lwasenkandla phantsi kwesithili saseKingcetshwayo kumantla KwaZulu-Natal. Ingxelo yekomishoni yamalungelo oluntu ibonakalise ingxaki yamanzi kwezinye indawo zeliphondo. Lapha kusesigodini sasevutshini enkandla. Le ndawo ingezinye ebezinenkinga enkulu yamanzi ahlanzekile. Inkosi uThembi Nkosi Xulu usebe inkosi yalapha iminyaka engama-23. Inkosi uXulu ithi kule minyaka engama-20 edlule izakhamuzi bezithwele kanzima lapha, kepha ke manje seqala ukubonakala izinguquko. Abakhonayo ukusondela kuhulumeni omkhulu
basinxenxele ekhulumeni omkhulu ukuthi imikhandla emikhulu lena yethu okuyona sibhekele indaba zamanzi babheke ukuthi isabelo njalo side sithi ukuthi xaxa ngoba akukho kuhlupha ukudlula amanzi endaweni zamakhaya. Izakhamuzi zakulesigodi ziyavumelana ke nenkosi ingqalasizinda yamanzi enye yezinkinga ezihlonziwe. Sinenkinga yamanzi ayaphuma kwesi isikhathi engaphumi mhlambe iviki engekho njengoba kuzo December nje silasokola khona kakhulu ngoDecember. Isiphathimandla zakulo masipala wesifunda iKing Cetshwayo zithi sekuneminyaka kwabake nenkinga yamanzi kule ndawo. Umasipala uthi ususebenzise imali eyevile ku1 billion rand ukuzama ukulungisa lenkinga. Imali engaphezulu kwa2 billion cathi sisayidinga ukuze sikwazi ukulungisa zonke lezi inkinga ekhona zamanzi lapha eKing Cetshwayo. Ukwenza isibonelo nje kunedamu lapha esolakha lapha eNzuze lilodwa lidinga more than 200 million ukuze li supply abantu abaningi inkumbi zabantu. Lo masipala waseKing Cetshwayo uthi uthenge amaloli ayi18 ahambisa amanzi emphakathini. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngisenkandla. Imibutho elwa izixholo-xholo ngokwesini imemelele emapoliseni igunya abantu lezotshutshiso namanye amasebe karhulumente ukuba enze kangangoko ukulwa ukuxhatshazwa kwabasetyhini neIzna eNtshona Koloni. Ukuxhaphaka kwezi ziganeko kuqatsele kule ngingqi. Isiganeko samvanje sesowasetyhini uNadine Pale ominyaka i-55 ekutyholwa ngelithi waxatyelwa wasweleka liqabane lakhe ngo-Okthobha. Ngaphansi kwehloko esithi Justice for Knysna Women, le mibutho yenze umgushuzo ngaphandle kwenkundla kamantyi yaseNysna. Bagqithisele uxwebhu lwezikhalazo kumasipala wale dolophu bebongoza ngelithi amahlakani karhulumente mawatsalele calanye ekulweni udushe olusekelezelwe kwisini. Ikwaxekiwe nenkqubo yenqawule ingakumbi kumabanjwa athothoza izigwebo eziyamene nodushe olusekelezelwe kwisini. Oku kulandela ukugwindwa kukaNadine Pale kutshanje kutyhola ngokuba liqabane lakhe ebelikhutshwe ngenqawule kwelinye ityala. We cannot keep protesting when repeat offenders repeat the crime. Umyalezo wabo kurhulumente uthi nangona kukhuthazwa amaxhoba ukuba abike ezi ziganeko, umthetho ugogosa abenzi bobubi oku kwamasana. Kwiindaba zeSABC ndinguSiphiwe Obasi eGeorge. Umongameli we-COP28 uSultan Al-Jaber utyholwa ngokuhamba ngonyawo lonwabo kwizicwangciso zokubeka phantsi kwiindlela zamandla ezingacocekanga zezembiwa. Izityholo ezikwafana nezi zivakaliswe ngumphathiswa wezembiwa namandla weli uGwede. Umongameli we-COP28 uphefumle elubala ngakwezityholo ezibekiweyo ngakuye. United Arab Emirates igxekwe kabukhali emva kokunyula uSultan Al-Jaber ukuba abe ngumongameli we-COP28. Ukanti ebesuka kwicandelo leoli ke ngoko inkxalabo yeyokuba akazukwenza migudu yokubeka phantsi kwiindlela zamandla ezingacocekanga zezembiwa. Oka Al-Jaber uvakalise amanyathelo aphunyelelweyo yile nkomfa ye-COP28 oko iqalile kwiveki ephelileyo. Allow me to say this again. This is the first presidency ever to actively call on parties to come forward with language on all fossil fuels for the negotiated task. Kananjalo umphathiswa weli wezembiwa namandla uGwede uthabathe inxaxheba kwingxoxo yomba utshisa ibunzi weenkqubo zezamandla. We are believing in mixed technologies, a multi-path way of transition. You don't just say you move from coal to renewables. If you do that, it will be a disaster. Omele uguquguquko lwemozulu wasemelika uthe kusenezidingo ezininzi ezimele ukuthatyathelwa ingqalelo ukuqobisana nokuguquguquka kwemozulu. There are many other parts of the world where we need to do a lot more, including in my country, and we're working at it. So everybody has to come to the table. Ukanti ngakwi-United Kingdom owona mba ongundoqo ube kwicandelo lezakhiwo zophuhliso. We'll need to double the current amount of global grid infrastructure, enough electricity cable to go around the earth 2,000 times. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe sinikhumbuze zangomso siza noxa bethu ngesizulu busuku benzolo.